Mēnā he reo Māori tō kai. E mea ana koe. Kīwaha tō kai. Koia, koia. Mātakitaki a rere te whiu. Hoki atu, hoki atu. Ei. I wāna nei hoki. Mā te aha. Ko tēnā kōrero anō tēnā, hoki atu, hoki atu. Taihoa, hoki atu, hoki atu, kua tioro katoa oku taringa i ō pahupahu. Hoki atu, hoki atu, kahore anō i mau te iro. Nā te mōrūruru kē pea i hinga ai, māna i tīkona e koe tō tarau. Māna kua hapū kē pea. Māna, ka wakuhia ko te 50,000 tāra. Nā whai anō taku aruaru pōka, e kore rātou e pērā mai ki a au. Nā whai anō tāua i pohara ai. Nā whai anō i paopao ai taku matenga. He kupu! Aue. He kupu! Taihoa i hihi, me te kau rawa pea e hurō ai. Māna, ka wakuhia ko te 50,000 tāra. Turituri e Pene, ki te wakuhia te 50,000 tāra, haruru katoa te whenua i a koe neha. Mm, he aha hoki. Ka hia tau koe e hoko ana i ngā tīkiti nā, he aha te aha? Nā whai anō tāua i pohara ai. E kopi tō kōhao. Ki te riro i a au te 50,000 tāra, kāore koe e whiwhi i te paku aha nei. Ko tēnā kōrero anō tēnā, hoki atu, hoki atu. Kāre anō au i whiwhi mō tētahi 20 tau nei. Kāre koe i tū mō te 20 tau. Me pēhea e tū i tēnā? Nōnahea titiro ai koe ki roto i te mira? Auē! He taniwha! Kao! Ko Pene! Oh! Yeah. Ko waku hia. Yeah. He kupu! He kupu! Yeah. Kua wakuhia te 50,000 tāra. Kua wakuhia te 50,000 tāra. Kua wakuhia te 50,000 tāra. Kua waku! Kua wakuhia! Totero. Kua wakuhia totero. Kua hinga koe i au. Kua hinga koe i au. Kua hinga koe i au. Kite koe ngā poaka nei? Woo! E kai, i a au i Ahitereiria, he pō kē, he wahine kē i taku moenga. Taihoa, hoki atu, hoki atu, kua tioro katoa oku taringa i ō pahupahu. Ānei, māku koe e whakaako me pēhea e hinga ai te wahine, e Kahi. Nā te mōrūruru kē pea i hinga ai, māna i tīkona e koe tō tarau. Hei aha tāu e Kahi? Toretore warawara, toretore warawara, koira tō mahi. Toretore warawara, hapanihi hainamana. Anei, mātakitaki mai. Oh. Oh! Ka pai e hine! Kei tawhiti kē koe e Kahi. I ahatia? He ao kōrero ki te wahine rā. I kī atu au, kei te mahara koe ki a au? Ai, kua hē hoki tāku. I tūtaki kē tāua i aku moemoeā, mea rawa ake! Kua mamae? Ai! Ana, nā whai anō taku aruaru pōka, e kore rātou e pērā mai ki a au. Oh. Oh, haere mai ana tana tāne. Āhua nui ona maiara. Oh, oh. Ki tō nan whare. Tā, me kore ake te rāhui poaka. He hia kē ngā pātara i pau i a tātou. Nā whai anō i paopao ai taku matenga. Oh, tāwewe katoa ana e Kel. Woo! Kaitoa. Nā tātou anō tō tātou mate i kimi. Hoki atu, hoki atu. Kahore anō i mau te iro. Tarini. He aha tēnā kei tō kikowhiti nā? He keo? Ko te nama o te autaia tāhae rā. Ka pai e keo. He inu waina i te ao. He ai i te pō. Mana, he ruaki kē pea. Oh, te hau, teretere. Kei te pai koe? Kao. Māna kua hapū kē pea. Rāhoroi! Ah! Ah. E Whine! Kei te mate kai ahau. Oh, okay. He mea